Ale, to sela, kin lo ni. Ki ho se, ki phone de hi jong, ki lo no ko lo ni na, ki lo lo ni. Chu, ko la se ko no. Ni chu, mihem ihi jeh uva chu, mihem chu, kin lo thei lou hi pon, kin lo lo thei lou pon. I kin lo lo le, lo han sot lou ding. Kanu kapan, hitabang a eingai na. Kacha, achapa, angailut na le, achanu, jipa, jinu, angailut ding ti, hetsah nei chu. Hia hi, jipen, mopen han jong. Igel diu chu. Kapenna vang chu keu hin, damsung a kanu le kapa ding chu kivang chu tai ti hi, hoitah a kiphong diu. Hoitah a, nu le pa, hoitah sel a kivop diu, kivoppi diu. Nakivoppi pou kati ahipoi. Nakivoppi na bana ba. Nakivoppi diu. Maicham jong, na insung maicham jong hi, amahon, sem lou te hijongle, na. Ana sem te hijongle, abana chu nang nabol be diu kanom e. Insung maicham hi ha sem a le, kipana um e. Insung hi na. Insung maicham hi, keiho hi, Pathen jal in, la sei le, Pathen loupina in la sei le. Ka kihe dil dil in na. Monday nilhah toh, Sunday nilhah toh, Sakolse nilhah toh, ka kilhah un na. Chudung la, routine kabol uva kilhah. Mou te jong kajaosah uvin, chate jong kajaosah uvin na. Kilhah dil dil, insung maicham hi ha sem lai sea, insung a kitona um e ti hi, kasei doh nom e. Kei insung a kihet a kahe a sem nom e na. Hiche hi insung maicham sem hi. I pottho diu, inu ipa ahilou le, ijite hon ageldoh lou le. Insung maicham isem diu hita, mou te hon jong, nasem diu, nabol diu ahi ti hi, kasei doh nom e na. Thusei them ihi pouve, hijongle, Bible chang khat cha gasim doh a, Pathen koma taona, insung maicham gasim a le, Pathen kipana ahi na, Pathen kipana chu eiho dinga phattheiboh channa ahi ti hi, Pathen mina gasei doh nom ahin, hia chu kasei sao tan, nei ngaithem un lang, hiche chu tin kasei khel, kasei val a val le, nei ngaidam lang, kavailhahna nom kasei doh nom pen chu, mou te hon, umdan heu ti, umdan heu ti nati nei pon, ngaicham na, insung ngaicham hi, ha sem u te. I ha sem lai sea chu, insung hi kituh ding ahi ti pa hi. Kihet u te ti hi, mou te koma, kaga sei doh nom le mou teni, kaga vailhahna nom ahi. Isei khel um le, kingaidam u te chat ni ta ti kasei. Mi jouse kavet na le, keng kive hung duh soh kei uvin. Kei keng ko pumin hung duh. Ipi ham ti ahile, mou thah ni kinei a, aneh jongle thi hon ta ni. Chu mou teni na keng hon in la. Kipa um e. Hitabang thil hi mi jousen kigel a, pui pouvin kijou lou ahi. Hichu tuni in, ka u Nehao teni. Hitabang kin ahin bol doh hon achunga kakipapi in. Ati masang peh jong chun, amani Pathen in, inchen lou chen Pathen in phatthei boh hon in, gari jong ana todoh hon in na. A gari doh mi hon chun kei jong kahung jao thei poi. Hijongle, atunia hi ima jouse kop koma ding hung ahi in. Ahinla, atunia kin ding chu, hapta khat, hapta ni, ahilou ni khat ni ni, masanga imacha kihelou ahi. Thinglhanga chu, hiche bol inge ti jongle, choi ding pai ding kinei lou ahi. Hichu ahijeh chun keiho jong kakihou le kalung adong tan, hijeh chun ipi jongle, min inu paten tai bol a, tucha ipi ti kiche le khoh dam ti chun, chini sa kha khat a kan kichoi uva kahung jeng ahi. Hichu ahijeh a chun, hichan geiya hung kalson uva chun, gari ima lamdoh jouvin jong Pathen in phattheibohna, cha le nao ahin nei dungjui uva chu mou ho jong ahin nei thei uva Pathen in ahin sem jouvin avel Pathen chunga kipa thu phong kinu ahi. Hichu ahijeh a chu, tun jong, amani hi cha nei ding le, chabang ahi tauvin. Tua ahin hindoh cha ho hi, nanu le napa in, nahinkho khah dan u chu, nahon jong phatah a nakigel ding u. Nanu napa in, atin le ha thu a ahin khut uva, hichan geiya hi, phei len ban len nahin so u ahi. Hiche hi, nangho ti talouva, tua hung lut mounu, moute ho in jong. Nahin dalhah nanu napa sang uva chu, nahin hih nau napa, nanu napa hi, najipa napa sanga nangailut joh diuvin kahin tem kit u ahi. Ajeh chu, tua keiho, tucha ho in, kan kingaina ding jouse u hi nangho nahi tauve. Nanu napau chu tehse hung in tin jing le thai le hung mang tante. Kakingaina diu le thu le ma iba jouse kakipa diu, kathanopna diu hin bol thei ding chu nangho. Tua hung jing neiho nei ta. Hichu ahi a chu nangho nahung minphat uva le keiho minphatna ahi. Nahung inchen uva le keiho kipana ahi. Hichu ahi a chu insung hi natin naha natho uva nahin khuh uva, inchen na dipa chu nahin ngaito uva ahi a le. Natu nachau jong minphan tin, insunga nanu napa jong minphan tin, najite jong hung minphat ding. Hichu ahi a chu Pathen in hiche lai kin, hilai insunga natong ding le hilai insung aphalou sempha dinga nahin solna pa hi nangho jong le mansah louva nakimelchih diu ahi ti kahin phondoh nom ahi. Hichu ahi jeh chun tulai numei ho vang hi, ipi ti sei ding ham. Atamjo hi phone a jong alunglut tauvin. Anu apa, atepi, atepu jong aha gelkhoh tapouvin na. Kei jong mou nei kahitai. Kei jong mou nei kahitai. Aning kah ken jong kahe thou tai. Hichu ahi jeh chun, ipi jongle, nangaitah, najipa, Thangpao nangaitah a nahin kichen, ama jal a nahung chen ahin, ama sanga anu apa nangai jo ding kanom. Hichu ahilouva le insunga kitona umlou. Kei neo jo kahin hiche insunga hin tong hih jongle phat khat le kihin chon ding ti chun lung nagel lou diu ahi. Na um sunga natoh phatna, na inchenna le nakin chon phat jongle building a nakin chon ding chu la. Na um sunga toh thase tah a natoh a, imacha ilouva, inchen lou chen chaga tah a na um a le nakin chon phat jongle imacha nakiken doh ding umlou. Hichu ahi a chu, tuni a, ka u teni in hitabang kin ahin bol kakipapi in, chule, nangailut behseh hon jeh a, natepi le natepu nangailut behseh hon jeh a, japi hetthei dinga an kong asem a, dan a kicheng jong nahilou piu chu. Dan a kicheng lou hita jongleu chun, hitabanga hi kamou, kachan adei kamou chu ken jong kadei ta kipah tah a an kong asem a, atu acha ahiloule, in khosa khosang akou a, hitabang maicham asem. Hiche hi nangnin iti kha jong nasuhmil hon lou. Kanu kapa in eidei poi, ahiloule, ka upan eidei poi, ti ho lungthim naken hon lou ding tai. Hiche ho umlou dinga chu tunia hi nanu le napa in kipah le thanom tah kasang e tia an kong asem ahitai. Hichu ahi jeh a chun tua hi thil dang gel lou ding, ipi hijongle, tua inchen sang uva hi mabana ipi tile inchen hi khangtou va, Pathen lama ichan geiya ikhantou diu ham ti hi tunia hung lut mou tenin nahin gel hon dinga chu poimo pen ahitai ti hi keiman kahin seidoh nom ahi. Hichu ahin, chubana eiho thinglhang hi, thinglhang cheng hiuvin. Thinglhang a hi nikhat jong kimo umlou ahi. Phaigam a chu hapta khat mo um inlang iti mo um lou chun, koimacha nang chun na natong poi kati lou ahi. Ahinla thinglhang chu ni sohseh a lou kikon ahi. Hampa kibotna na kitong ahi. Hiche hi eikibe, eikiengbol hi tia nalah kha uva le nangho namit mo. Hichu ahi jeh a chu, mi jouse, khosunga mi jouse vaikon tah a, khosunga sun chu, sun nunga ei ichangseh a in a um chu, thinglhang mi ho chu mingol a kikoi. Mingol toh phel a kikoi. Kei in a kaum ding tin kitai hih tang. Thinglhang a chu tho chu mingol a kikoi. Hichu ahi jeh a chu, nu ipa ha sei ha jong ngailou, mi khosah dan vetna, mi in ipi ati le, niseh a lou kon uva na atoh ham, mi nungnung chu ijui a hi ahile. Ei dinga inchenna, chule insunga dinga kitona phapen. Tun, tekah khat in gasei leng. Kanu khu phaigam mi chu, Seitol ho chu. Thinglhang kiti chu ahi tauva doh khalou chu. Ale, kapa an kipui a thinglhang a che. Lou lho a hung pha talou chu, changtu a hung pha talou chu. Hitabang chu, mihem in, ilunggel pa mama a chu kiche thotho. Hia chu ilunggel pa chu. Ipi tong leng ka incheng dem. Hiche hi, hiche kol kah hi tuni kajo teitei ding, target nei ngai. Chu hi tin, kahin ha sei jep tan ijou le. Hichu ahi jeh a chu, tun jong, mabana jong, hiche lai khosunga jong hin, gasei le, ama hi neo jo jongle, haosate ahi na. Haosate ahina jal a chu, khosung sem hoi tile, khosung sem tup dinga chu, hilai a insung ho jong, Chule sang langa palen te na insunga hung lut ho jong, na kihou khom a, na kitho khom uva hi ahile, golung thu khosung chu hung len intin, mi mu thei hung um intin, mi ja thei a hung um ding ti pa chu ka ga phongdoh nom ahi. O, tuta dia hi molung thu kiti chu, in jat tah jong hilou, mi hekham jong hilou ahi. Amavang, amasa a molung thu te hi, imatah a koima hetlou chu. Ahile, gollhang chapang ho hung kikhat le le uva, volleyball ahin bol uva ahile, volleyball hung them tau chu. Volleyball hung them uva kon uva chu, mi het thei a hung um ta chu. Phai langa koima cha molung thu hekha louvin jong, volleyball bel molung thu te tile mi molung thu het ta chu. Hiche banga chu, hiche mounu chu hichan gei hin apha in, hichan gei hin abol thei in ti phat le, molung thu hung popular ding ahi na. Hiche tabang chu ahi in. Mounu, mou kiti chun amopohna alen in, amopohna asang e. Hichu a chu, nanu napa hi, naji teni hin hingdoh nanu napa hi. Nabol phat na amani lhasetna lou ding akipana nabol laisea chu, nangho nakitoudel nau nung le nahamphatna diu ahi. Nasuh lhaset uva, alhasetna thei naboldoh uva ahile, ichan khang che hen lang jongle, inchen a jong natou lou ding. Sum le pai a navang u phalou ding. Gan le gol a navang u phalou ding. Hichu a chu, nanu napa lung natou uva, nanu napa kipana naboldoh laiseuva chu inchen a jong hung khangtou intin, gan le gol in jong Pathen in phatthei nahin boh diu. Hichu a chu, mou dinmun hi danger tah ahi. Hichu a chu, ipi ham damlou chungchang hihen lang, hahsatna gentheina nato uva jongle, najipa koma naseisah chu, natehpi, natehpu koma nasei doh ding. Najipa koma sei jongle chun, najipan nanu napa koma alhuh thouthou ding. Chuchu, najipa alhuh sanga chu, nangni nalhuh chu double a len ahi. Nanu le napa tilouva chu insunga dammo hospital a kipui ding hihen lang jongle, amanin agon loule, najipa jong naji himan a agon thei ding. Tia chu amasapen a, natehpi natehpu nakisuh ngai ding. Nalhasetna, namuisetna um a jongle natehpi natehpu koma nasei hon ding ahi ti chu kaga vailhah nom ahin. Chuma bana chun, nupa insung khat a chengkhom jongleu chu, aumdan chu, nangho nupa kah lah chu minu mipa kihelou ahi. Aseh le phat nasei u, na umchan u, nakitoh ham, ahiloule nakitoh lou ham, nakinah ham, nakinah lou ham, minu mipa kihelou ahi. Hetlou kah a nahung kinah uva, imacha hetphalouva, nanu napa imacha hetphalouva nahung kinah uva, mouvin jamna ahin nei ta ahile, imacha hetphalou, itehpu teuvin, nupa teuvin, dangka alakh lakh hin demand thei. Ahin demand phat chun ipi ti tam, ti ahile, alou theilouva nanu napa um chun mi sei chu abol ngai chu. Kum khat na nakikhol, nakimanchah diu, 50,000 ham akoi chu agakhum ta. Ahile kum lhung keiya chu nangho in nati diu, siki um talou chu la. Hichan gei jong chu tulai a dinmun um tai. Tulai a vang vang a hi custom, custom ti vang custom hi adih tah ti talou chu. Numei khat chu ajinei, achanei, akisih jeh a in langa agajam a, anu apa koma, "He, apa mi bolsa bol, ei bol pouve, hichan gei a kaboi," ati a jongle, anu te in, apa te in, "Hichan gei a chu mi bol ham," tia hangsan tah a ahin toh uva le, lakh 5 thu um talou, lakh 10 thu um talou chu. Hitabang chu ei le ei kikhaisang thei chu. Ahile chua chun lakh 10 chu galiu tahen lang, chua chun nang chu hung le hung kile chu hoilang navet ding. Upa umlou. Tia chu numei mouthah chu ichih theilou ahile alang alanga khang kikap ahi. Hijeh chun chingthei tah in khosa utin, chingthei tah in hinkho mang utin, inu ipa jabol utin, leiset a ichen laiseuva chu, inu ipa hi i Pathen ahin, i Pathen ija laisea chu i Pathen in imakho ding ahung e. Kimelchih jing uhitin, hinkho mang uhite. Nangho naphakhouvin, nahinkho uvin tia kasei nahipon,